Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, Фарукъ ву иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъой харцой къастош верг ву хьо, бакъдерг доьхнарг къастош верг ву хьо аьлла, шена йоккха цӀе тиллинарг ву иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цӀе тиллаш аьлла тиллина яц цхьа а цӀе, шеца йохуш йолу цӀе бен. Цо тиллина йолуш йолу цӀе чекхъяьлла-кх. Ялсаманца кхаъ баьккхина ма ву иза. Мила Ӏумар ву иза? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, зударшна хьеха баш волуш, Ӏумар чоьхьа а ваьлча, зударий хьала а лелхина, цхьана соне чу тоьъна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумаре дӀа а хьаьжна, велавелла. Ӏумар, Дела реза хила цунна, иштта гӀайгӀа гучуелира боху цунна юьхь тӀехь. Делахь ша шога волуш, къехка а кхоьруш шех, аьлла, иштта цунна гӀайгӀа гучуелира цунна. Хьо кхоьруш йолуш Ӏумар, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо кхоьруш йолуш Ӏумар, аьлла. Эццехь цунна юьхь тӀехь гӀайгӀа гучуяьлча, Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, ша бохучун маьӀна далош: «Валлахи, валлахи, Ӏумар, хьо вогӀучу новкъа хьуна дуьхьал догӀу шайтӀанаш хилча, хьо вогӀучу новкъара дӀа а даьлла, кхечу новкъа долий дӀа ма доьду шайтӀа», элира цо. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, шен даг тӀехь Дала бакъдерг дина ву иза, шен матта тӀехь Дала бакъдерг дина ву иза аьлларг ву иза. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, Элчано, Ӏалайхиссалам, муха хастийна иза? Нагахь санна шел тӀехь Дала цхьана а сагах пайхамар варг хиллехьара, Ӏумар ибн ал-Хаттабах пайхамар варг ма вара цо. Оццул чӀогӀа дукха везаш а волуша, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аллахумма аӀиззил ислам би ахьадин минал Ӏумарайн», бохуш доӀа динарг ма ву иза. ХӀай везан Дела, ислам дин даздее ахь шина Ӏумарах цхьаьнца бохуша, цо Деле веха а вехна, Дала цунна вала а велла. Ӏумар ибн ал-Хаттаби, Дела реза хила цунна, Хьамзати, и шиъ ийман диллина, шайн хьакхеттачул тӀаьхьа, оцу КаӀбатан улле дӀа а гӀуттуш ламазаш дина-кх цул тӀаьхьа Элчан асхьабаша. Этталц дан а ца дина. Вукху Макки чохь болчу керстанаха дан а ца дайтина. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, мила ву хаьий хьуна? И Ӏумар ву хьуна иза, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна улле шен дегӀах шаьлтанаш йиттина, шен дегӀах шаьлтанаш йиттина, валар чу вирзина а волуш ша. Шен кӀанте Ӏабдуллахе дӀавало аьлла цо. Ӏайшатига шегара салам-маршалла алалахь. Ахьа ма алалахь, амирул-муъминин салам-маршалла даийтира аьлла. Таханчул тӀаьхьа ша кхин амирул-муъминин хир вац хьуна. Хаттаб воӀ Ӏумар салам-маршалла даийтира алалахь. Ахьа пурба дехалахь цуьнга. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна, Абу Бакарна улле, ша дӀаволла мегар дарий алий, пурба дехалахь цуьнга, элира цо. Ӏабдуллах вахара. Ӏайшат, Дела реза хила цунна, йоьлхуш карийра цунна. Цунна салам-маршалла дӀакхачийра, цунна дехар дӀакхачийра цо. Ӏайшатас элира, Дела реза хила цунна: «Шена езаш яра ша и меттиг», элира цо. ХӀунда аьлча Элча, Ӏалайхиссалату, шен хӀусамехь дӀавоьллина ву, цунна улле дӀавоьллина Абу Бакар Сиддикъ ву, Дела реза хила цунна. Цу меттехь Ӏайшатас олу-кх тӀаккха: «Шена езаш яра ша и меттиг». Бакъду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху шен дас Абу Бакарс ма дукха вуьйцуш хезнера шена Ӏумар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш ма дукха хезнера шена, шай Абу Бакар, Ӏумар цхьаьна а волуш, шай Абу Бакар, Ӏумар цхьаьна а волуш. Абу Бакарс ма дукха дуьйцуш хезнера шена, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумар шайша кхоъ цхьаьна а волуш бохуша, шайша дукха бийцарна, тӀаккха Ӏумарна меттиг дӀалур ю-кх ша аьлла, оцу меттехь и жоп дахьаш, Ӏабдуллах, Ӏумар кӀант, хӀусаме чоьхьа ваьлча, чевнаш йина, са изош, Ӏуьллуш волуш волу Ӏумар, Дела реза хила цунна, олу-кх шен кӀанте: «Хьо вист ма хилалахь, олу цо. Хьо вист ма хилалахь. Хьалай веша», олу цо. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна, Абу Бакар Сиддикъ, Дела реза хила цунна, цунна, цара шина улле ша дӀаволла мегар дуй аьлла, ша дӀахьайтина долуш долу дехар, цунна дахьаш долу жоьпан вижина Ӏуьллушехь хьаэца товш дац шена, вижина Ӏуьллушехь оцу жоьпан дуьхьал ваха товш дац шена, хьалай веша аьлла, хьалай вайтира цо. Цунна цигахь хаа ма ца хаьа, я хӀаъ аьлла, я хӀан-хӀа аьлла. И Ӏумар ву иза, Дела реза хила цунна, ша каш чу охьавиллинчу хенахь, Ӏусманца дуьйцу, Дела реза хила цунна. Ӏусманца дуьйцу, Дела реза хила цунна, Ӏумар вайра шена гӀенах. Хаьттира ша Ӏумаре: «ХӀун дира хьох Дала? Ша каш чу охьа а виллина, шу дӀахьаьвзача, Мункар-Накир бохуш долу ши малайк чоьхьа делира. Мункар-Накир бохуш долу ши малайк, тӀаккха буьрса ши малайк ду уьш. Буьрса. Цхьаболчара ирча ду, ирча ду ала мегар дац малайкашна. Буьрса ши малайк ду уьш. Строгий. ТӀаккха церан буьрсаллех, и церан мел буьрса ду хьуна аьлча, цара цхьа малайк хьуна тахана дуьнен чохь хьагича, хьо дог иккхина ларг волуш. И ши малайк чоьхьа а даьлла, цаьршиммо мила ву шишин Дела аьлла шега хаттале, ша ма хаьттира цаьршинга, мила ву шишин Дела хьадийцал аьлла. Оцу Хаттаб воӀа Ӏумарс олу-кх, Ямаматехь гӀазот а дина, гӀазотехь нах дӀа а кхелхина, дагахь Къуръан хууш болу нах дӀа а кхелхина, цо олу-кх, Къуръан дӀаяздан деза вай хӀинца олий. ТӀаккха Зайд хьакхойкху Абу-Бакарс. Зайд элчан Ӏалас уллехь хилла стаг ву, Къуръан дуссучу хенахь, Къуръан дагахь хууш верг ву иза. Къуръан цхьацца дечиг дакъанаш тӀе, цхьацца метте дӀаяздеш и белхаш бинарг ву иза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьнен чу дӀакхалхалц Къуръан дӀаяздайтина дац, хьадис дӀаяздайтина дац. Ӏилмул Ӏакъида, Ӏилмут таджвид бохуш Ӏулумаш дӀаяздайтина дац, дӀаяздина а дац цу хенахь. ТӀаккха хӀун де вай? И шадерг хьарам ду ала боху уьш тӀаккха? Зайд хьан тӀевеша, цо олу-кх Абу-Бакарс, иштта ма боху кхо аьлча, хӀа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма ца яздайтира иза дӀа олий. И аьлча, Ӏумар ибн ал-Хаттаб олучуьнга ладогӀахь, вай Ӏумаре хӀун дуьйцу вай, и Фарукъ хӀун бохуш? И ма хьан вац, и ма хьан вац, цхьа муха-муха дош эр долуш стаг. Цо олу-кх тӀаккха, валлахӀи, ша Делах дуй ма боху хьуна, Бухари къамел ду хьуна иза. Ша Делах дуй ма боху хьуна, фихӀи хайр, дика ма ду хьуна и Къуръан гулдарехь. Гулдо-кх цара. Абу-Бакарс гулдо цхьана мужаллад чохь. Цул тӀаьхьа Ӏусманса кхин а диъ тайпана яздойти, хьуьлла Мисре я, Шеме я, Ӏиракъе я дӀаяхьа дӀахӀуьтту цо. И ду-кх. ТӀаккха дӀа а хӀуттий хьуна, цхьаъ дийца хӀутту-кх саг.